Pini Abirta ke lang rapera do anapan kardom pajuiglo kardom. Pini Abirta ke than pon jabang nilimen Sami Josephine Disopi. Nona Prangsi Birta thepiar juponik sena. Karbi Longri ingnam rai komatumpen Daldali Reserve Forest along kang huating piken abdun. Khatkati rai kom sai khiatum ihum truck along ong dung Arunachal hor ke nepon long. Puloni MSC constituency along Congress asai hem along Congress atum chathan chimomai kang nipon. Non Birtang tonpen arjuponik sena. Karbi Long angkang inglong kilir sing theng pi theng prang ke langa bolon kido bonta Karbi Long along aron repen theng pi kang huatum kilit pi kajok labang so kilir sing anglong theng ping thai dang asong se chaman bomlo labang so theng pi ke rai kom dunji aphan ingnam rai kom atum penta sai chiklem pon bomlo lason si kedam tang jangmini phai ke thomarni Dipu Central Drain sangkang kaparlo Daldali Reserve along aron repen theng pi kang huatum joy pen theng pi wan bom pubirta long si Dipu Central Drain saiki atum patumyarni kang sampor phai thok sia pormalom Daldali Reserve along paledamlo. Lapuson ingnam rai kom sai ki atum amithang sai chiklem bom apor hut ihum thengpi kar thang registration number NL07A7420 Tata Mobile gari aphan khang dun snap dun cheklo bonta kang ting over sai choensi gari ka parting abang anparta thengpi kang huatum katlong juilo pusi forest sai ki atum nang pachini dun Kenep dun long check gari thengpi pen kang sai ka pisodak jiaphan Dipu Central Drain sa sai hemalong wandello Kang huari ding pen kenep dun long check atheng pilake narlong phang ka dokave safety flick cap an bak doji bangso atheng pi hitia long suri thom cap an bak doji pusi Central Forest Range Officer Karbi Long West Division Ranger Baburong pipen pachini pon as per reliable sources pendi nidum staff matipung anat petrolin damlo ban ihum I think ben ihum data mobile wang bom lo lason hot staff dum khang dum lo ada bor mang memen kiri ala dorja ben kadigi lo sta gari ba wan idelo office amna gari pe I think pipan itu la forest around ben itu sisig dalo si ampu ini nompu nang siklang kala kan itu ini apor masih ala ni phanda dress out di phans mathai lo 35 safety ba pride species bola non sal tema kan te ri kon ini sorry cabin ko baga dota so this year pensi asoteng pi kewanang eri chini na atenge la so matipung disira ba si wan la so theng ini da poma la pen la hiri lali la la plywood species ini joy pen how long lo da ke detect dun cheng bahni si do la apini dun da dun tu lo pen wan da no Karbi Long atheng pi aron repen kang huatum ing tonte pulutang te Karbi Long ing nam ki rujia phan der delo lapen thengpi thengprang ave pulutang te botor bokan sitami me o edet po lasila so phutak rara tum cherok tok pen ki dojia phan ranger baburong pi pen chuning ri pon thu la so teng se la trend over pulute ing nam ki kom gali lo ki bir po asi amutun awareness isi bange ilitum cipinai public pen sitame athe ing nam ave de aru ita avelo botor wakanda kring la polasi kanu ko be cherok to arata tum anso sila niltum forest department ona nang sira mate nani la som theglong for dem tum hanang thaning no niltum tongse khor pan hada gadim pali sini tum ne dun
Raikom sai ki atum ki do cherok tokpen ajo aner lota sai ka chiklem ajok raki beha klem bang atum penangan chingnang lo. Raki beha klem bang atum pen Raikom sai ki atum an kinep bom tang deta raki beha klem bang atum chimid me pinlang. Kinep kang nang atum tong unjima. Beha klem bang atum tong unjima poson si mander lo. Kedamtang jangmini phai ke thomarni adaba pormalom khatkhati Raikom sai ki atum khatkhati naka checking post along kache leng hem kong long along kirika kuruk duna sai ke deng pon boma hut ihum truck registration number NL01AE 3666 along pen alo ave pin pen arondre Arunachal Pradesh ahor ong dung pen ke nep pon long. Arondre pen Arunachal Pradesh ahor ke pon hut ki chojang thua cartoon rumalong ke thapon pen Guwahati pen Manipur ke ponjia phansi gabor I pon lo. Labangso trakate warabang phu Ismar Hussain Dhuyan lapen ke Ari Sangho Rupsonali pusi pangthek pon. Labangso Arondre ahor lapen ke kachingnang che gabang phu bangini atuma phanta Raikom sai ki atum chapari deng ponsi sai ron teng pen claim pon lo. Pinpur dame kedamtang nithom ni phlia phrangsa dame Borpathar police station ka parlo Santipur Kakhrajana long Arunachal Pradesh ahor ong dung pen nepon long lo. Sangti hidi pen projenterang Karbi Longri Abirta. Jang mini phai clear ni anerlo por phai krehinia porpen Phuloni MSC constituency ka parlo Phuloni Congress sa hemalong mai kangni mai phu Surendra Tok bi pensi mai chapa hem phu pona mai along aluhia man pen ke ADCC mai phu sumrong hang Vidya Singh Rongpi Ashok Teron Dorsing Singh narla pen ke Penangan Congress Rachari aphan ning che thera ratum chetong dun non eprang ke bang jialong Congress Rachari aphan ko sonsi kapang tang pon thek jima pu pen bidisore chupi pon Lapen BJP atum ke kai ke aporta rar atuma phan ka chong thuilok lapuson thak thaksi APSL si atum ta BJP atum ko pima ka pere ateng si claim athege inglong aso atuma phan vote thaklo te ka prega party atum ke nang hayune lo po joine si inglong aso ana phan vote nang pathak dun lo puta jongpon lapen latuma hempre ke hangke ha inglong alom dam si hempre ke hang lasila tum ke rar phan ka chong thuya song lo puta jongpon Lasinone Franke Bangji ke un an pen Congress pang tang ponsi pahai pon pupusi chithan chimum pon lapen ke mesen pen mai pe chun pon News report Phuloni pen sarhoning ti Karbi Longri Abirta non isuli bom BJP sarkar dum ke chok che non APSL se tam han rar han pachu bai pensi patum non Karbi rar han lo ke pachu bai pensi latum Congress amuli han pon bom lo और कौन ऐसे बनी बात पंगों लो तो बीजेपी में अभी के लातुम बांधो दी लासी तुम पर लूना निलो ना बाके लासी लायलम तमे नॉन ये तुम तेरन सा एक सी उसु तेरन सा ला नंथान थे 11 अप्रैल लेके continuous Agensi ke 2 तारीख के बाद हमारे नौमती होमस्टी लगे हाथी बेला बांगे वहाँ आया लगे तब में 3 तारीख के बाद हमारे आता बातों में पकड़ दिए ऐसी होमस्टी लगे हाथी बेला बांगे रंगीन ऐसी सबसे फिनी बांगे और आगात लगे Phuloni MSC homosti morning leben morning lo aura gara ba mandai isun ta chana mas adi bela mene nikam Phuloni MSC mena ba ras ke ba 6 तारीख ko war bagori MSC abe 7 तारीख के बाद हमारे देवपानी MSC constituency लगे स्वरूपतार MSC constituency लगे 8 तारीख के बाद हमारे मुकदन MSC constituency लगे स्वरूप ये औरजन MSC constituency 9 तारीख के बाद हमारे
repair na fe repair MSC constituency repair si Hasan MSC constituency repair dos tarike ba si MSC constituency repair Mulajam MSC repair DMC के प्रेसियन 11 तारीख को पहले ना MSC constituency homosti ka homri dan kongres apa program apa suatu yang sih ini dak ini itu pini bangko na bangku sih cetong pang ini nanti tuh tegi yung lo nanti tuh lo yang kita Pinia Abirta pon sekang tompon iglo domi thangmi kardong.